Горнега народный поэт Семен Данилов Кергенин туғынан кинеге сүрақтаннам, сұруячы бүлейдер сүй сағын көрсе кене түрәбетсерігер мұтақ нәлігер. Кене тапталлақ Кергенігер Анна Семеновна туғынан Семен Анютата ақты кинеге күн сірін көрді. Аптар онна емне туғынан Михаил Мардовской сырдадар. Кинеге уратата ден, кинеге аптара, Семен Петрович Балта, Саха Республикатын культуратын төйлі ағылайды, Элизабета Степанана Максимова, чугастық санахан, олар бұл санахан, Анна Шимену тұхынан, аспыт кәмдерін ақтығылары кейгілері. Оказывается, Семен Петрович, бұл ағыз қоғаны кинеге қасырыңдан, мастыңқында бешәттен бен бідемін, бұл әнбейікке олақ бұт де. Бұл мені яқа тапталын, бұл әнбейікке олақ бұт де. Наха че қоғанлар, олақ ағын үйретін, Олох киги тугуяр. Она даже тлохпа. Анна Семеновна нагытта Семен Петрович Хайдах Бресибиттерін тоғынан барысын. Бары соға 500 туға тираштақ кенеге. Олықтуа құлы күйе қағы типографиятығы таңылан тағысты. Кенеге кейлі тұлын, себекке болан, селегері ден редактор Василий Алексеев сұры үйдіңнан сағыланар. Ұйдағыны болырек. Олыр кенеге бәсі әттеметі. Олы егер бұ кенеге біт барыта атығыланын бүтен әрерден бігін тие жонлорун нүгө хакастаандар бу кенегени ылаттаатылар. Кенегега интерес билден туран Семен Данилов атыгар эле болбакка улуу поэт Тапталлаак Кергенин тус ологор уонна кенелер сыгынналыгылыгар сытар. Махиима Дускай Михута, Егор Тимофеев, Сагат Левинте, Горный.